Ora la seconda, la terza. Sono Bene. questi prandium degli entaculo. Locor de prandio. Dinner. Non è Come no? prandium es. Breakfast degli Lunch. entaculum. Lunch, ita, lunch. Ita, Ita, prandium. Ora la cos'è? seconda, ora la terza, plus minus. Ixumitur prandium. Ergo post, quinque horas. Vere ora tertia sabute. Di Bolivia, ste fere demora qui Ah, in ita. America. Ah, In oblito Italia, sum ste fere ora cogito terzia. de oris. Ah, bene, Italici, cogito de no, oris in Bolivia, italicis. est ora decima. Chiama tu et sum, ora non es ora tertia apute, ora Ita, decima. avut me est, ita, ita, ita est. Ergo, est discrimen unios tantum ore. Ergo, ientaculum hic iam sum tum est, non dum tamen prandium. Antu iam prandium subsisti. Non prandium, prandium Non sum sinde. Ida. dum prandium subsisti, Ida. requisitis. Ergo, iosias. Posse ad memites percussum electronicum, non quod scripsisti. Visne videre nunc, quod Si non bravos est longum, scriptorati es imperfectum. non intellexi, ignoscas. Praphrasis, idius partis quam negimus, non est perfectum, adversum, iamus, de lituris perveni. Ah, pervenisti. Et alterum textum perficisti. De Ida perfecit. exilio. Ida. Vediamo sillud de exili et paraphrasim proxima legemus scholam. Proxima Bene. legemus scola, proxima in scola. Ut possim perficere atque Ita. Sic ita, non est ultimam prolificare. manum, ultimam manum Dare, dare. ita. Ultimum dandore, pulcre dictum. Ergo, te audio. Ida. De exilio iusiae. Vel De Deo sia in exilio. Bene, Ita. idem est. Plus Vediamo. iris potius esse de exilio iosiae. Adio magna desiderio familiae meae affectus sum, ut verbis explicari non potes, possit, inosce. Desidero domum meam calidam, et omnia intus, libros meos lectum. Gutur meum, sicum dolet propter luctus meos. Hoc mod Proper. propter luctus meos. Ida, Bene. hoc modo dolebam, inde a tempore quo praeses Obama declaravit Syriam esse terram exilii mei, atque patriam carissimam reliquendam esse. Cives illic bellicosissimae sunt, atque homines moriuntur in vita. Bellicosissimi sunt. Chives Aida, ixisti, non masculino in genere. bellicosissimi. Ah, Sunt. bias. Bellicosissimi sunt, atque homines moriuntur in vis. Lorarem totum diem, sed nolo abominibus audiri, qui fortasse efficient, ut crastinum diem non videbo. Compluit. Efficient ne videam crastinum diem. Efficient ne videam crastinum diem. Ah, id prave scripsi, nescio quid feci, putavi me iam mutavisse, a fortasse plusquam unum documentum habui. In altero dixit ut crastium diem non Ita portasse rescriptisti neque omnia delle visti. ut crastium di ergo ne Efficient ne videam crastinum diem. Id est ut moriaris, hoc vis dice, non? ita videam Est periculum discrimen vitae, periculum vitae. ita et compluit aquam colligere soleo ne istam sordidam aquam vivere debeam. Tamen frigo vestibus madidis, quod tectus super caput non est. Fragor maxima saepe audium, ex bombis, Ita, ex... fragorem, Ida mic valores fragorum. masculini generis, ita, audium, ita, ex, ita, pyrobolis, cum dicuntur, pur, est vocabulum Ida. grecum, non significat ignem focum, ergo, pyrobolis quidam dicunt, id est ignis qui mittitur, non? Ida. Idem. Nisi valor Syria nunc hoc temp haeres fiunt Syria nunc. Ita est bellum civile. Ida saltem ante unum manum viepat. Ita. Tantumoro me occulto, atque precor ne proprius veniente. Nunc Veniant ida coniunctius.
Ah, audi viventi, Ah, intendi, scusa. veniant. Ita. Brave, Conjuncti e. brave, scripsi et tixi. Nunc gauderem si diquisset domus petere, qui equive si dic, quamquam bellicosae non sunt peores his. Bellicosi non sunt. No, bellicosi ita. Iterum cives, cives. Cives bellicosae. Pulcre. Ide, non sunt peores his. Ergo, Ovidius, non ite tam... Non timuite, Peus Piro. potesse. E it est longum iter, sed pulcri quidem, mentre finxistirem. Mittas deindeas lineas ad me, per cursum electronicum. Ita. Ego locutus sum cum matere inspiciebam Google Maps et dixi. Si Ah, ut videre subi esset. Ida, et mater dixit, affrontasse tu potessi William sedigere propter resque illi qui hunt. Eita, es Ida, proprio dixit di iudeam, Siria. vedere locum sedigere, Erigere, eita. Locum quod aut non mi jucundum. placere. Ida, aut jucundum. Eita, eita. Es proprio iudeam, ut vidis. Sunt, es etiam urbs antiquissima, ibi Damascus. Ida. Sed, ita, fu urbs antiquissima, sed preclara, ego nunquam fui in Siria. Sed nunc ut tu recte in Volebas scripto tuo scripsisti, ma li quando verim sunt regiones antiquissime ante Romam floruit etiam. Ida Sed nunc ut dixisti sunt bella intestina civilia clades ergo non est adeodutum petere illa loca ergo pulcre fecisti tamen placebit mi Lentius emendare. tranquillius, no, Lentius tranquillius leggere as lineas. Nunc vero, nisi quidhabeas interrogandum, possumus redire ad Ovidium ad primum libri terzi Carmen. Ut diximus paraphrasim leges lunedie, sed paucis verbis dicamus tantum quid hucusque legerimus. Quis pervenit Romam? Ovidius ipse pervenit Romam? Non pervenit Romam vidius ipse, sed tantumuro librum misit, hoc tantumuro liquid, Ita, licebat ei. quem librum misit? Librum tristium. Ita, librum tristium, est librum quem nunc legimus, non? Ergo, liber, ita, ille prorsus liber missus est. Liber venit in urbem, pervenit in urbem. Et qui dicit? Quia offendit aliquot homines, ille est sicut peregrinus in urbe, non? Ita. Liber est sicut peregrinus in urbe. In primis, eius aspectus, qualis est? Eus dicit se res de arte amandi non docere, non. Non docere, ita. Et est liber bene curatus, an Ita. possus neglectus, qualis videtur, cave? Ah, videtur neglectus esse ad homino, quod Non modo in neglectus primis. ad homino, sed idem neglectus ad homino, sed non modo di non hoc dicimus de verbis vel de carminibus, sed de aspectu libri, non? De forma otia dicam libri. Ubi dicit non ego sum cedro flavus, neque sum pumice Ida. levis, nam erubui cultio resse domino meo. Ergo, Ovidius est in exilio in qua terra, in terra? Jucunda? Minime. Minime. Est in Siria, in terra. Non. Non est in Siria, est Tomis, in terra quae ei videtur Barbara, non? Ida. Ergo aspectus Ovidi est neglectus, quia dicit se vivere in loco neglecto, neque liber potrat esse cultior domino, Ah, non? Ida non in... Cultior loquimur de aspectu. Libri, non de verbis, de legantibus sententis, no, non Ida de hoc scribam quod legantis nesciebam sententiarum. hoc fixisse, putavi ide aliud. Quod neque sum cedro flavus nec pumice levis, erubui domino Est in cultur esse meo. flavus neque pumice levis. Ida.
Ergo dicit. Inde, quid facito vidius? Num ridet, scribite Carmina. Non lacrimatum carmina scribitatque implet equastam partes dituris. Curla, quomodo scisse eum lacrimare? Quod dicit litera sofussas ad Eita, maculosa. sunt liture in texto, Ita, littera maculosa habet lituras suffusas, recte dicis. Quia poeta lesit opus lacrimis, id est poeta lacrimabit, scribens, nonne? Ida. Etiam se excusat de quibusdam verbis, qui dicit. Si quaedam non videntur recte, si quaedam non ita bene latine, dicta videntur, qui est causa. Ah, quod tam divuit in terra barbara. Ergo cum sis in terra barbara incipis barbaric loci. Dicamus, eloquium dicit poeta dicit eloquium aliquantum corrumpi, quod ille caret commercio virorum doctorum, No, ergo quod non in potes terra vivit exercere barbara. doctrinam, non potes loci cum Non potes Romanis. loqui cum omnibus bene, in latine loquentibus, cum omnibus doctis, meris mille tomis ne biblioteca quidem, ne una quidem adderat biblioteca, erat biblioteca, ergo carebat fortas etiam non nullis libris, verisimiliter. Ita, Tandem... potevam Scusa. scrivere come dicitur, in ratione exili me bonum educationem non habere quod nulli libri mi praebebantur. Adesne? Yes. Ah, bene, nuncades. Ego Eita. scribevam nunciterum ederam sumendam esse. Eita, eita. Et che volevamo dicere? Ah, hoc. Ergo, liber tantum pervenit in urbem, diximus, non? Ita. Aliquantum neglectus, et offendit homines quosdam, quos interrogat, nonne, quid vult scire, liber, quid interrogat? Vediamos. Interrogat? Quid facit viator, peregrinus, qui in novam pervenit urbem? Primum quod interrogat est? Ubi sum. Vel? Ah, Viam! ita interrogata ita cumur possum Ignosce, Iosias, quomodo possum pervenire ad illum locum, novistine viam, ita, aliquid simile. Et non oppetit etiam liber, quid? Non ubisum. No, ubi sum, no, adesso, fortasse si perpetivit Romam, scitse esse Romam. Sed, bene, interrogat viam, et multine fuerunt qui, e viam mostrarent? Non fuerunt multi, tantumoro unus libri iter monstravit et Unus vir
Libro iter mostravit. Recte, recte dicis. Et hoc pervenimus. Nunc est brevis ut tibi iam dixeram brevis urbis descriptio. Ergo legamus, Iosia, avessu vicesimo septimo. Septimo. Bene, paruit, et ducens haec sunt fora Caesaris inquit. Haec est a sacris quae via nomen abet. Hic locus est vestae, qui pallara servat et ignem. Haec fuit antiqui regia parva numae. Inde petens dextram porta est, ait ista palati, hic statur, hoc primum condita Roma loco est. Singula dum miror, video fulgentibus armis conspicuos postis tectaque digna Deo. Et Iovis haec, dixi, domus est. Quod ut esse putarem, augurium menti querna corona dabat. Cuius ut accepi dominum, non fallimur, inquam, et magni verum es, hanc Iovis esse domum. Cur tamen opposita vela... Consiste, io sì, qui posso vedere un sec interrogata che secuntur, quod omnia animarem spectant. Ergo, primum quod dixit, hec, no, paruit, ergo, liber, paruit, et ducens vir, quid vivat liber, hec sunt fora Caesaris. Ok, è facile, non? Ide sed Hec sunt fora. quaeso. Quid significat liber paruit, habuit liberos? Non vide. No, no, parere, paruisse, obbedire, oboedire. Ah, ita. Parere, illudes, parere, perisse. Ah, bene, ita. Parere, In cum liber paruisse. loquitur omnia fili possunt. Questo, obbedire. Parere, peperisse. Peperisse. Est, filium, di non sapere. Bene. Ergo, liber paruit, non? Et Ita. viro eunte quid vidit? Liber. Vidit ex sunt fora Caesaris. Ita. Inquit. Ergo vidit fora Romana. Quod vidisti. Ergo... Hec est a sacris via nomen abet. Ergo via sacra, non è? Ah. Ergo est Ambulatorio. via, nomen abet, nomen accipit a sacri. Ergo via sacra, quaes via sacra, me ministine, tu fuisti ibi. Est via quae ducit quo, est via magni momenti. Itas, multis in libris ambilia... Quid? Via Quod ducit via sacra? In forum... sacra, est in foro, se da Colosseo fere, ducit ad Capitolium. Ah, ida via in quo intra forum. Recta ita qua in graderis in forum sane tempore Ovidi non dumerat Colosseum Ida, in placet dicere me ambulasse Capitolium in via in sacra placet me dicere me ambulasse in via in quo Cicero ipse ambulavit. Cicero, Horatius, multi homines, multi preclarie, homines antiqui, illa via ambulaverunt. Ergo, ut patet Colosseum nondum ad erat illis temporibus edificatus est tempore Neronis, qui vixit post Caesarem, post Ita. Augustum. Ergo, hec est a sacris, quae via nomen abet. Hic locus est vestae. Hic locus est Templum Vestae, nonne? Meministine? Vesta et vestam et vestales. Virgines vestales. Nos vidibus in Roma Aeterna nisi fallor. Quid custodiebant virgines vestales? Custodiebant ignem illum Ita. aeternum. Ita, ignem qui perpetuum, vel perpetuo potius ardebat. Quid significabat ille ignis Roma perpetua esse ex? aeternum. Ita Romam esse aeternam, urbem aeternam. Ida Recte ergo dicis. si ignes
Si ignis extinctum est, quid vit necantur? Non credo agide summo supplicio, sed sane videbatur. Credo Virgine vestales cum ignisit, come lo dicam? Antelico tempus puncta dixi et non nemicum. Ardere, estinguere. Extinctum ita. Ergo, si ignis extinctum es, non è necantur Virgine vestales. Quid est supplicium eius eorum? Bah, ne shutrum ne centur, sed vel necate sint, sed fortasse immo pro cul dubio vitebatur esse malum augurium, malum omen. Ita. Praeterea tam multa erant, ut per difficile esset negligere ignem. Amen. Ita. Qui nilado abebant facendo. Ergo, hic locus est vestae, qui servat ille locus, servat ignem et pallida, id est simulacrum, quod tueretur Romam, sicut erat etiam Troie, Rome Ita. fuit, etiam fuit Troie, Palladion, ex lingua greca, ut patet. Ita. Propria ecclesiam es locus ubi esquadam, come lo dicitur, il baculum in quo ignes sunt, presertim homines qui ambulant in spelunchi sutuntura. Ah, ita intendego. Come lo dicitur, Sed est fax. sicut ita fax facis. Ah, fax. Ida. Fax. Es fax quae magna et habet ignem quae semper ardet. Tantumur Ardet. debent oleum adere nunc. Oleo, ita, ita. Ida. Hoc est. Sicut in nudis Olympicis nunc es. Tantumur Ita, oleum. solent facem ferre, ita. In Quid diciamo ibibus debeat ita lui. perpetuo ardere, non? Id est i tempore spazio quaternorum, non quo iter Ida. facunt per totum orbem terrarumusque ad sedem ludorum. Ida. Ubi magnus ignis accendi solet. Ergo, hic locus est vestae, qui pallida servat et ignem, ec fuit antiqui regia parva nume. Ec fuit quid? Haec fuit regia parva numai. Ergo. Ah, Parva. loquitur. Non loquitur de. Crepa meum loquide in Verone. De, no, loquitur. Haec fuit regia parva Loquitur. antiqui numai. Ita fuit regia parva antiqui nume. Quis fuit numa? Fuit Rex Romanus. Fuit Non so. Rex Romanus, fuit post Romulum regnavit, non? Ida. Ergo, ec est regia, id est domus parva antiqui regis nume. Parva quia regis pristini antiquissimi non abundab non tumebant fasto, non? Sicut regis qui postea fuerunt. Ergo, pergit iter quid? Aspetta, non bene te audio, io sì, a me. Ide credo me debere come tossire. Ita, tossire, ita. Ergo, dicit locus in quo templum vestae fuit esse regiam numai No, bide, dice te. Hic fuisse. locus est vestae. Hec est, hoc est salutatificium. Hec est regia parva antiqui numae. Antiqui numae, quia numa est masculini generis. Sunt Ita. due edifici omnino dissimilia, non Ah, prope bene. sita, sed non est idem edificium. Ida, bene. Simen ministi, si recte meministi, fuit numa qui presertim res religiosas primus coluit apud Romanos, no? Qui a Romulus fuit rex bellicosus, ergo ille creavit virgines vestales, creavit varios sacerdotes. Fuit rex Ah. satis religiosus, ut dicam. Ita.
Deinde pergit iter, et petens inde, petens dextram, porta ait est ista palatii. Ec est porta cuius rei, quid est palatium? Palatium est unus ex colibus codis Ottime, ottime, non est edificium, est collis, ita, est collis palatinus, palatius, palatium, et in eo colle plerunque tempore obidi homines divitiores, Ita, ed vidi. es habeben suas, vidisti etiam palatium, non est spars fori Romani, Ida est, portaste, ida pars ubi... Ah, videtur esse fortasse. parvus collis, aduc, non? Quia Ida. est Pallum ascendendum ut videas ruinas quae ibi sunt. Et est quaedam quae dicitur esse domus Augusti ibi. Ah, vera. Ergo, ita, hic est ubi, Ovidius etiam dixit, Augustum esse in Palatio quod Ita. illica cepit sententiam. Ergo, sed intravit domum meus. Nondum scimus. Scimus nunc eum vidisse palatium, immo dicit, hec est porta palatii, qua itur ad collem illum. Ita. Quid ad videt liber? Est sicut brevis hic historia Rome, etiam in Eneide est aliquid simile, in libro octavo Eneidos est narratio, dicamus, locorum, e qui datur Eneae. Hic est aliquid simile. Hic stator, dicit. Me audis, Josias? Ida, Bene, qui tantumura non audi videva batne qui. mutulum, ma ida volebam imaginem in venire, sed De quare? Dicas. de foro Romanos non est Ah. necesse. Aut vides secomnia, qui dicit. Ida, quod fortasse medius est demonstrare imagine con Facilius. illu... Ida, quamquam ammelius es vire Omnis. fortasse imaginem refectam, ut edicam fori Romani, non forum Ida. quale nunc est, quia non facile intellegitur nunc ubi fuerint te comnia. Aire, secondo dicitur effectum antique, Reconstruction, nunc melius antique, ningun No, conscis. no, no, no. Ut credo sunt in reti immagines. Ida sunt... Sane, forum etiam aliquantulum mutatum est de custu temporum, non? Non Ida. semper idem fuit. Sì, però. Sed amen. Ida sunt quaedam imagines quae Ita, venenter. Sepius imitur Colosseum, Ida, hocus. velarcus. Sed certe invenies, imagines. Bene. Sed, Pergamus, quia dicit, quaedam alia quae iam nobis nota sunt. Ida. Dicit, hic stator, hoc primum condita Roma loco est. Hic stator, fortasse ministine stator. Jupiter Stator, ita, stator. ita. Quid est? Stator Ile es rex statoris. omnium deorum, atque stator est qui. A cur dederunt nomi... Insistit. Vocatur stator, qui assistit, quia Romulus nescio contraquem tunc. Pugnabat fortasse contra Sabinus, vel contra Fidenates, contra gentes finitimas, no? Ita. Et oravit Romulum, ut sistret fugam Romanorum, quod si fecisset, ibi Romulus promisit se edificaturum esse templum. Ida. Iovi. Qui vocatus esse stator, quod sistit fugam Romanorum. Qui Bene. dunc potuerunt vincere, qui dunc vicerunt. Ostes ergo honoris causa, Romulus templum curavit edificantum, Iovi dicatum. Quod templum dicatum est, ut modo dicebam, Iovi statori. Ah, ida. Stator statoris. Qui sistit, qui sustinet. Stator statoris. Ergo, dicit ex omnibus res quae, aspetta, hoc primum locorum, Et locum... hoc loco
Condita est? Ah, ergo Roma primum condita es hoc loco. Bene. Eo Intendo. loco, ita, est sinus pars antiquissimo totius urbis. Ita. Ego hoc loco, Roma condita est. Ergo singula dum miror, quis loquitur nunc? Liber loquitur. Liber. Dum miror singula, video fulgentibus armis conspicuos postes, et tecta digna Deo. Dum liber mirator singula, singulas res, singula edificia, quid cernit, quid videt? Digna tec, aspetta, fulgentibus armis videt conspicuus postes, sed Quid est quides postis? post Postis. Est pars Janue. ita Pars osti. Postes sunt ad latus. ita. Ergo, postis possis sepius. Etiam singularis pluralis postes dicuntur. Ergo, vidit postes conspicuos. Conspicuos quid significat hic? Conspicuos, Ex quo vocabulo, cogita. Si non mi ministri conspicere. significazione. Conspicere. Ergo, si postes sunt conspicui, sunt postes insignes. Qui cernuntur, qui conspiciuntur. Ita. Ergo, vidit postes conspicuos. Ianuam possumus dicere conspicuam. Insignem. Fulgentibus armis. Bene. Ianuam postes conspicuos, ianuam insignem, quae conspicebatur, propter arma fulgentia. Quia ornabatur fulgentibus armis, id est splendentibus armis. E Ida. quid al vidit? Vidit tecta? Den postest et tecta digna Deo. Digna Ergo Deo. tam magna fuerunt tecta ut Deus bene se haberet, non Ita, dixisset bene. est pauperum. Ergo fuit domus pauper, vidit domum pauperem, an domum elegantem, Elegantem. domum amplam, ita. Et quid Ergo, iximus si ante? audit Quis habebat videos, dom... si audit videos dicere se dignum Deo, illo tempore, ergo sciumus esse maximo. Ita. Et sid iximus, ut diximus, in Palatino domum abuisse Augustum, quid possumus conicere? Quid verisimiliter vidit? Liber. Vidit? Domum? Cuius? Ah, es Iovis haec dixi domus. Ah, ergo interrogat Ita. uturum es uterum sitte domus Iovis. Domum Iovis, sed nos Domum vidimus Iovis. etiam in praeteris carminibus, haud raro Ovidium vocavisse Iovem quem? Augustum, Ah, Augustum, ita. qui Augustus habebat summam potestate, sicut Iov, Iupiter inter Deus, nonne? Ergo, cum liber sit in Palatino, verisimiliter nunc videt Domum Augusti. Ita. Ah. Ergo, ac de causa interrogat, Iovis hec domus est? Quod ut esse putarem, augurium dabat menti querna corona. Querna, vocabulum non ita communis, ad ecti quernus, querna, quernum. In lingua anglica fortasse dicitis postis, post, no? Door post. Idem, ita, Come lo dici? No, dicimus. ita, mi ritenevo cavolo. Bene. Quernus, querna quernum, est adiectivum poeticus, nisi fallor, etiam aliquantulum rarum, quod originem ducit a nomine cuiusdam arboris, quem nunc satem Ah, intelligis quia quercus. tibi scripsi. Ergo, quid erat? Quod ut esse putarem hec illa messe domum Iovis, quid vidit? Augurium dabat menti, efficebat ut ego hoc suspicarer, querna corona
qua ornabatur janua, id est corona ex quercu, ex hac arbore facta. Ita. Ergo, Ah. querna corona, subiectum, dabat, qui dabat. Augurium. Augurium menti, efficeva tut possem conicere, quod Ah. conieci. Dabat augurium menti, nonne? Augurium est rebus futuris. Ita. Ergo, ego hoc querna conspecta corona, conieci illam esse domum Jovis. Dest Augusti, ut diximus. Bene, plus minus ve, dedit lumen in capite. Eta, accensum est lumen. Ergo, prodasse antiquioribus, temporibus, non fuit lumen, sed fuit corona lignea. Corona lignea. Bah, portasse. Sed, aduc, iam legisti duos versus. Ergo, cuius ut acepi dominum, est liber quiloquitur, non fallimur inquam, et magni verum est hanc Iovis esse domum. Cuius quid est? Ut acepi dominum cuius? Dominum Iovis. No, Aspetta, ut acepi devo dominum cuius do. rei? Do? Dom? Dominum Edifici. Dominum domus. Ah, Ut id bene. lexi, ut acepi nomen des dominum edium, cuius dominum acepi, cum primum acepi, scivi, qui sesset dominus edium, non fallimur inquam. Non fallimur. Et verum est quid? Et verum est hanc esse domum Iovis. Eta, ergo, ut acepit, interrogavit virum, qui duceret, qui ducebat librum, e qui sibi vivit? Ah, vivit Jupiter, ah, ergo, id est Augustus, ergo verum est quod conieceram, hanc esse domum magni Iovis, nonne? Bene, ita. Ocusque pervenimus, possum spege, non iosias, nisi si omnia perspecta abes. Cur tamen opposita veratur Janua Lauro? Cingit et Augustas arbor opaca comas. Comas? Ita comas. Egabo fores, bene. Fores. Cingit Augusta arbor pacem. Bene, Augustas fores, Augustas comas. Beh, pergamus. Coma, foi como Laura, fores. Cingit potes. Tu qui videbimus. Numquia perpetuus meruit domus ista triumphos, ant quia Leocadio semper amata Deo est. Ipsane quod vesta est, ant quod facit omnia Vesta festa. an festa. Quid? Ipsane quod festa an vesta. Qui dixit? Ah, festa. Ah, bene, festa est, bene. Festa est, ant quod facit omnia festa. Quam tribui terris, pacis an ista nota est. Utque viret semper laurus, nec fronde caduca carpitur, aeternum sic habet illa decus. Causa superpositae scripto est testata coronae, servatus cives indicat huius ope. Adice servatis unum, pater optime civem, qui procul extremo pulsus in orbe latet, in quo poenarum, qua semel visse patetur, non facinus causam, sed suus error habet. Consiste, Iosias. Bene. Videamus quae legisti. Ergo. Ne consiste. Cur tamen quidabes opposita? Cur tamen opposita velatur Janua Opposita, Laura. ok, bene. Opposita si ve apposita. Quibusdam in codicibus ut videtur. Ergo, cur janua? Janua cuius edifici. Janua, Domus Iovis. Bene. Cur illa Janua velatur, venistine velare, Ita. operitur,
velare, non è velum. Bene. Operitur quomodo. Lauro. Lauro apposita, qui apposita est, quid est laurus? Laurus is idicod homines. Ida Laura edera de hac re locuta. Ottime, ottime, Locuti ottime, ottime, sumus. ergo laurus erat dicamus etiam signum victoriae, laudis, glorie, nonne corona, ex lauro Ida. fatta, ornabantur etiam atlete qui in certaminibus, qui ex certaminibus superiores discedere sollevant, vel solerente. Ergo, cur tam, interrogate liber, cur janua velatur opposita lauro, cur janua velatur opposita lauro, cingit et augustas arbor opaca comas tu abis, non ne? Ego habeo Ida. fores, tantum ut scias. Ida. Bene, quid sibi ultergo? Cur janua velatur et cingit arbor opaca subiectum, arbor opaca, augustas comas sive fores. Si intellegimus, si est fores, est ut patet aditum, nonne? Quia fores sunt sicut janua, sicut ostium. Ergo intellegere debemus anc arborem fuisse ante fere ostium edifici. Si ut tu dicis cingit arbor opaca augustas comas fortasse erat, nunc ego primum audivi hoc, sed fortasse possumus cogitare fuisse sicut signum quodam e in quo apparebat Augustus capite corona cincto ergo comas fortasse nunc tecum cogito qui tu sentis Nes che ho qui senta. quia comas significat capillum significat crines et hic dicit Januam velatam esse lauro ergo sine dubio fuit laurus in Janua nunc videndum est utrum sit Se dicamus furra tanquam velum figurandilo. ex lauro vel ita vel potius in adito in aditu edifici et sicut parva sculptura sculptura quaedam in vel quae fingebatur commodo vocatur Augustus corona laurea ornatus ergo tunc intellegimus eam coronam cinxisse comas Augustas comas imperatoris regis Ita, base. nam quod tu legisse se non me explicuimus Augustus donatus est corona civica a civibus id est dicit in versu quadragesimo settimo vide versum quadragesimum septimum Iosias causa videsne Ida, causa ciao. superposita scripto est estata corone servatos civis indica tuius sope ergo Ah. vide testata est causa corone superposite scripto quodam sententia scripta indicat ope Augusti cives servatos esse. Ergo Augusto donata est corona civica ob cives servatos. Ergo verisimilitud Ida. fuit dicut sculptura quaedam. Ida, bene. Consentisne? Ide consentio. Ego sic intellegos versus. Ide quod cur ponerent in Janua. Cur Eita. ponerent Ita laurum, dicis. Ida. Bene, ok, ergo sic intelligamus, cur non, si hoc placet. E qui pe peget dicere, poeta, an quia perpetuos meruit domus issa triumphos, an quia Leucadio semper amata dea est, Deo est, ergo, qui interrogat, hec domus meruit quid? Domus meruit
Ista trium. Interrogat, eh? Ergo, num quia è issa domus meruit quid? Ergo, num quia ista domus meruit perpetuus triumphos, and quia Ita. Leucadio semper amata est Deo. Ita. Ergo, interrogat, diximus Ianuam esse ornatam Lauro, nonne? Ita, diximus. Nunc liber interrogat causam. Sit ut diximus, Laurus erat signum victoriae. Quia corona laurea ornabantur etiam atlete victores. Interrogat liber, ec domus meruit igitur perpetuos triumphos? Semper vigit est domus preclara insignis propter triumphos celebratos, ergo laurea corona indicat triumphos quos celebravit hac domus id est familia Augusti. Ita. Anna quia hac domus amata semper est ad eo Leocadio. Quis est Deus Leocadius? In insula Leucade. Est Deus qui amat Laurum, qui amat Daphnem, qui ad Daphnis est commutata Apollo. in Laurum, est Apollo. Et ut videtur Apollo abebat vel pozzus Apollini erat templum dicatur dicatum in insula Leucade est insula Grece ergo vocatur Deus Leucadius ego hoc interrogat ec domus meruit perpetuus triumphus an amata est amatur ad eo Leucadio ab Apolline Bene. bene abet. Ide bene se habet. Pergit interrogare liber. Quod ipsa domus festa est, an quod hac domus facit omnia festa. Illa Laurus, nisi fallores fem... Laurus, non dubito. Masculini an femminili generis. Femminili generis, bene. Illa Laurus est, dicamus, domum signum domus feste, an facit omnia festa. Indicat, significat, festum, quod est domi, an facit omnia festa. Est ec domus quae omnia facit festa, leta. Non ne fasta, sed festa. Ergo est ipsa, quod est festa, an facit omnia festa. Indicatur festum, quod ibi est, an ec domus omnia facit festa, cum sit domus Iovis. Ida. Quam tribuit terris pacis, an ista nota est? Ergo, Laurus est nota pacis quam Jupiter id est Augustus tribuit terris. Augustus nota est pax Augustea quam Augustus varis modis, dicamus, varis etiam preconis divulgavit poetis adiutus. Indes dixit Augustus et feci tut scriptores etiam dicerent, eo tempore pacem regna visse. Eo tempore pacem regna visse toto in imperio romano. Et ec pax vocata est pax Augustea, post bella civilia intestina, non inter Caesarem et Pompeium inter ipsum Augustum et Antonium, ergo pax Augustea. Ergo, est hec nota signum pacis quam ille tribuit terris? Hoc est Ide interrogatum bene se in habet. versu
quadragesimo quarto. Bene se avet? Ita. Ergo. Utque viet semper laurus, nec fronde caduca carpitur, aeternum si cabet illa decus? Qui interrogat. Lau ut laurus, semper viret, id est? Semper vivid, abit viro, vires. Semper vires vel viridis est, nunquam siccatur. Ut laurus semper quia no? Viridis etiam est colore, est color. Ergo Go. viridis etas est ut vidimus Juventus, non? Ergo. Possum caeruleare virere. No, dubito, dubito. Vire, quia et viridis est, et vires sapere, non ut dixisti. Ergo viris etas est Juventus etas qua viribus maxime pollemus, pollere solemus. Ergo se de Flavere. ceteris coloribus flavescere fortas sextat. Flavescere? Ah, et Ita. alvescere. Fortas Albere. ita quia albescere fortasse de sole qui oritur fortasse dicitur. Fortasse, Ah, certus non sum. ita. Et quae adiae? Sed de ceteris coloribus. Rubescere. Rubescere Ita, rubere, ferret. ita, oximus, non, presetim de vultum. Hoc in carmine vidimus, non, liber erubuit culcior esse domino suo. Ita, Erubuit. vidimus. Ita. Sed Et fortas quicat. ex habant, apud antiquos, neque tamen omnia ec vocabula ad nos pervenerunt. Sed non sum certus, quia nunquam investigavi verba temporalia de coloribus. Ita, Sed et quaedam comune exant, ergo, dicitur si quaedam exant, quem color colorem? non è dicitur adipizzicut arancia anno. Color, Sed come lo il dici? color non est antiquus, ut credus, color aurantius, liquid Non è simile. antico, ergo non. Sed apud antiquos non ex habet hic color. Fortasse apud Berbera? recensiores. Apud Ah, antiquos ergo. dicebant color lutulentus, quella liquid simile. Lutulans. Ah, ergo. Fortasse prave omnia imagines in quo homines cum tocis his coloribus induntur. Adesne tu. Ah, no. Me audis? Ide nunc te audio. Antiqui verisimilitudes dicebant hoc modo, orange, color luteus. Luteus. Ita, Bene. luteus. Lutus, lutum est materia, non est sicut terra umida. Ergo, italiche dicitur aliquid sicut arancia. No, dicimus arancione. Arancione. Ita, arancione, Ergo, nescio sed homo vremputavi esser. credo non dixisse antico soc, fortasse medievales, non credo esse colore, voce antiquam, sed inspiciendum est lexicon, ut certissimus. Ergo, Tamen, fortasse dixerunt rubrum esse etiam hoc. ita, rubere. In primis, videndum est utrum abuer intravera
id podnos digimus Ergo, orange. non poterunt ficere vestes ex materia. Ergo, Ne non scende habuerunt perunt. Romani Abbiamo fatto equidicimus colorem similem. equidicimus anche oranges. Non habuerunt. Fortasse non. Ah. Fortasse non abuerunt. Idem, magister meus dicebat Romanus, multa non habere quae nunc habemus, exempli gratia non habuerunt lico persica, No, non abuerunt. ida, et nunc Italia est Ita, ibi, locus fide. lico persico. Sed illa nisi fallo sunt inventa in lico persica ex America Latina, fortasse ex America Meridiana. In Europa per venerunt lico persica et etiam solani tubera, ut quida maiunt. Quindi solenni tubera. Patatas. Vera? Ah, solenni. Ex Ah. America, ex Peru, ex Bolivia, ex America Meridiana pervenerunt in Europa. Non avevant romani. Ah, bene, Non ed avevant, ide ec. dixit eius non apere, dico persica, Non avevant caffeam, que, eita. Ida, proculubeo. Non habuerunt Multa caffeam. que cacaum non abuerunt. Quidis cacaum? Multa que ut. Cacao, come dici di sandwich? Unde chocolatum efficitur, Ah, ida. chocolate. Ida. Ida, plus Ita, minus sed est equabunt. arbor quedam. Est arbor. De inde aditur, ita, dice dicitur hoc modo, cacao. Cocoa, maybe, Ida, non fortasse, hoc come dici tu. molo dicitur. Ita, nos invertim, ita. Sed est Ah, arbor, ergo, talike et dicitur cacao. etiam in lingua ispanica. Ah, cacao. Fortassi, in lingua anglica invertitur, vertitur ordo Ida, se nisi fallo vocalium. dicitur cocoa. Eita. Sed est arbor huius terre, ubi ego nunc sum, semper gratia. Est arbor Mexici, arbor Americhe meridiane. Cuius fructus est amarus. De inde additus sac aditum addito saccharum fit chocolatum, sed Aztecae et etiam Incae adibebant cacaum sicut nummos etiam. Ergo, numus crescebat in arboribus. Sicut Sed idem debebant de dicunt. inde sicare cur, quia era cibus qui multas dabat vires. Ida, Ergo etiam itineribus ferebatur quia est talis cibus. interrum cum paru minor fui interrogare solebam materam. Possum ne hoc emere ego voloi, et dixit non habeo arborem in quo Ita, pecuniae ancora. credit, sed Quisque. vera habuerunt. Ita. Sed, amico que mater hoc dicebat cum essem puer. Idem, Sed, multi. ideamus, ita solent matres, prove hoc dicere. Idem, quod Quidicat puri Ovidius, interrogant. ita, quia puri multa volunt. Utque viret ergo semper laurus, nec carpitur fronde caduca, id est nunquam frondes, nunquam folia cadunt, hic frondes sunt, non est frons frontis, frondes sunt rami, sunt Ida. folia, Ida. caduca, sic illa domus habet aeternum decus, aeternum splendorem, domus Iovis, domus Augusti. Ida. Ed ende di duo versus quosidiam vidimus, ossia, causa superposite corone scripto est estata, verbi scriptis. Indicat ope uius viri servatos esse cives. Indicat Ida. cives servatos esse ope uius. Qui dicit nunc liber. Adice servatis viris civem pater optime. Quem civem suspicaris?
addendum iosia. Adice Ovidium. servatis unum pater optime civem, Ovidium, qui procul extremo in orbe pulsus iacet, qui pulsus procul iacet in extremo orbe. Id est in exi? In exilio, In expecto exilio. sequiditurum adice significat ade. Adicere, addere. Ah, bene. Adicere adde civibus servatis a unum alium civem. Qui Ida. civis iacet in extremo orbe, procul a Roma. Ida. Il quo penarum qua semer vis fatetur non facinus causam, sed suser error abet. In quo. Non facinus abet causam penarum. Facinus est, quid est facinus? Facinus est exempti gratia virgui in carceres facinus fecit. Ita est scelus consulto factum. Ida. Non casu. Facinus scelus consulto factum. Sed, dicit liber, dicit Ovidius, non facinus est causa penarum, sed error. Facinus fit consulto, error fit casu. Quid vuol dicere? Vuol dicere Ovidium non noluisse peccare, sed nolens errorem commisit. It, sed, bene. Vuol dicere defuisse culpae voluntatem. Ida. Ovidius non habuit voluntatem peccandi, erravit, et admittit se erravisse. Tamen negat se voluisse errare. Ergo, sed cum lo Ergo. potes errare more hoc modo sine voluntate? Beh, interdum sunt, menda qui errore scriali quis facit nolens. Ida, sed Dici sed tu? nescimus error meibus. Erroreius est librum scriptisse de arte amatoria. Ergo nolens scripsit tantum Romanus Non scripsit. lebat offendere, o non lebat offendere, des, scripsit volens, sed non lebat offendere, non scripsit librum ad offendendum lectorum animum. Scripsit ut narrare res amatorias modo poetico. Si quis deinde offensus est, dicit Ovidius, non ego id feci ut offenderem, sed ille offensus est ego. Fateor me meruisse penas, dicit Ovidius in verso 51. Sed nolebam offendere quenquam, hoc dicit. Bene. Alquid interrogandum iosias? Minime. Hic consistamus, sumus in verso 50 altero secondo, non? Ita. Ita, ergo, hic consistamus, et tu cusque Iosia scribas paraphrasim, et mittas quod iam scriptisti de exilio tuo, et conveniamus lunedie, et ad emore, ed est ora nona pute? Ita, si comruntibi est. Ita, mi est commodum. Ergo, post scola mittas statim illum scriptum quod ego emendabo, et lunedì et videbo. Bene, Bene, ita. abet, Iosias, aliquid interrogandum? Minime, omnia bene sapent. Omnia bene Ergo, sapent. non Optime corpus abet. non corpus non moves, sed te audio. Quid? Ah, ed Corpus esse non, non bene fungitur. ita. Non Ita. movet, sed te audio. Bene. Nunc movet. Nunc movetur. Ita, non Bene, moetur, non ergo, moetur, melius. bonum Optime habeas quidem colum abet. postea, et alias quum optime te dunae die videbo.
Ita, Gracias. ita, nunca me boscono. Ita, valias tu quoque, Josias, salutam familiam tuam. Habebis Mil ne est, pausam. valias, Josias, valias quam optime. Habebis ne No, pausam. nunca me boscono. Ah, me visit.